Türkiye'den ve dünyadan başarılı dijital pazarlama kampanyalarını paylaştığımız programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki Dijital İşler, Vakıfbank'ın Facebook 82. il oldu adlı kampanyasıyla başlıyor. Türkiye'nin 81 iline 81 adet otomobil hediye eden Vakıfbank World Card, 82. il olarak Facebook üzerinden 1 adet otomobil hediye etmiş. Kampanyanın Facebook ili olsaydı nasıl olurdu konseptli tanıtım videosunu birlikte izliyoruz. Merhabalar, yeni bir İl Gezelim programında yine birlikteyiz. Sıradaki ilimiz Facebook. Evet, yanlış duymadınız, Facebook ilindeyiz. Hadi gelin, hep birlikte bu şirin ilimizde küçük bir gezintiye çıkalım. Hadi. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Bizi çok hoş bir şekilde karşıladınız. Acaba bu halk dansı ile ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Efendim bu oyunumuzda ilimizin gençleri ellerini beğen butonu gibi yaparak size hoş geldin diyorlar. Efendim bir de abonelikten çıkar oyunumuz var ama bunu size inşallah göstermeyeceğiz. Merhaba. Lütfen dikkat. Durum güncellemesi. Başkanımız belediye sarayına çekin olmuştur. Tüm Facebook'lulara duyurulur. Çok iyi ya. Sevgili seyirciler, sıradaki durağımız kahve. Burada ilin ileri gelenlerinden Facebook şivesinin inceliklerini öğreneceğiz. Ya kardeşim biz olsun öyle izleyelim. Allah Allah. Merhabalar, kolay gelsin. Siz tanıyabilir miyiz? Merhabalar, elbette. Adım Yaşar Söylemez. 1955 Konya doğumluyum. Konya Lisesi'nde okudum. İlişki durumum biraz karışık. 385 arkadaşım var. Beğenilerim arasında her gün bir fıkra. Bir de Facebook'ta Konyalılar var. Evet. Peki Yaşar Bey, bize biraz Facebook şivesiyle konuşur musunuz? Sesli güldüm. Yaşar bunu beğendi. İzninle çalacağım. Kopma garantili. Mutlaka izle. Okay. Pampa ne haber? İyi. Admin beni ara. Mutlaka bana ulaş. O taşı atmayın. Tövbe tövbe. O kadar engelledik. Hala dürtüyor. Sevgili seyirciler, Facebook ilinde gezerken çok beğeneceğiniz bir kampanya haberi aldık. 81 ile 81 otomobil hediye eden Vakıfbank World Card, Facebook'u da 82. il olarak ilan etmiş ve bir otomobili de Facebook'tan hediye etmeye karar vermiş. Eğer son model şeker beyazı bir Volkswagen Golf kazanmak isterseniz tek yapmanız gereken Vakıfbank Facebook sayfasına tıklamak. Dünyanın en sinirli kuşu olduğunu iddia eden İstanbullu martı Dİ016, Angry Birds'e iş başvurusunda bulundu. Uçamadığı için sinirli olan Dİ016'ın internet sitesinde CV'si, Roveo'ya başvururken yazdığı yazı ve oyunun demosu bulunuyor. Bizden tek isteği sosyal medyada onu desteklememiz olan Dİ016'ın hikayesini birlikte izliyoruz. Hey, this is Beepbird. I'm a seagull. I've designed this website to be discovered by Angry Birds and get a role in their games. And, I forget. F you, man. I'm more talented than all these birds. All of them. To support me, please email to Angry Birds and tell them to hire me. Or f you. I guess someone has to throw me. F off, motherfucker idiots! F***ing bastards! Oh, is it recording? Okay, I'm ready for Angry Bird seasons. Hit me. Use the text box below for your questions. I'll record some f***ing reply videos. May I have some water, please? You can check my CV out, see my Twitter, Facebook, LinkedIn accounts, and play my f***ing demo game. I want to meet that chick. I love big chicks. BBC. F off, motherfucker idiots, f***ing bastards. Hey, give me a space. Space. Good idea. 21 Mayıs hepimizin günde birkaç kez ziyaret ettiği YouTube'un 7. doğum günüydü. YouTube'un 7 yıllık hikayesinden kesitlerin ve istatistiklerin bulunduğu videoyu birlikte izliyoruz.
first started, it was just trying to share these clips with one another. We saw the power of simplifying a process and giving everyone a solution. Hi YouTube, we just want to say thank you. Today we have some exciting news for you. We've been acquired by Google. Hello? Johnny, that really hurt. I'm Clara, I'm 91 years old. This is the CNN YouTube debate. Yes, we can. One of the features of growing old is heightened awareness of change. Is this real life? Oh my God, you're walking. We can't handle this. Justin Bieber's getting ready to go down. People who are taking these pictures are literally risking their lives to do what they're doing, and YouTube gives them a venue. No more. Use your eyes. The world goes and flutter by. Use your eyes. You know you are. Use your eyes. The world goes and flutter by. Use your eyes. You know you are. Your devices on. Yeah. Electricity wires sit down, rainbow colors fade into brown. A treacherous smile shifting for you Bu haftalık programımızın sonuna geldik. Siz de dijital işlerinizi bizimle dijitalişler@webrazzi.com adresinden paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.